Nag-aaral ng KSECH. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Nádoba na potraviny. Lalagyan ng pagkain. Krabička na oběd. Baunan. Sáček na potraviny. Supot ng pagkain. Mrazicí sáček. Supot sa freezer. Potravinová fólie. Plastik na pambalot. Alobal. Pambalot na aluminyo. Spíš. Paminggalan. Kuchyňská skřínka. Kabinet sa kusina. Kuchyňská zásuvka. Drawer sa kusina. Kuchyňská police. Estante sa kusina. Stojan na koření. Lagayan ng pampalasa. Klips na sáček. Clip ng supot. Prostředek na nádobí. Sabon panghugas ng pinggan. Prostředek do myčky. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Myčka. Makinang panghugas ng pinggan. Houbička na nádobí. Espongha panghugas. Kartáč na nádobí. Sipilyong panghugas ng pinggan. Kartáč na drhnutí. Sipilyong pangkuskus. Drátěnka. Pangkuskus. Odkapávač na nádobí. Patungan ng pinggan. Kuchyňský dřez. Lababo sa kusina. Sítko do dřezu. Salaan ng lababo. Papírová utěrka. Tuwalyang papel. Čisticí hadřík. Basahang panlinis. Čisticí ubrousky. Wipes na panlinis. Čisticí sprej. Spray na panlinis. Rozprašovač. Bolt ng spray. Gumové rukavice. Guantes na goma. Odpadkový koš. Basurahan. Pytel na odpadky. Supot ng basura. Kontejner na recyklaci. Basurahang pang-recycle. Kompostér.
Lalagyan ng compost. Koště. Walis. Lopatka. Pandakot. Hadr na podlahu. Basahan sa sahig. Kontejner na recyklaci. Pytel na odpadky. Sáček na potraviny. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.